Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, sobu sai roda hirak ne'ebé komunidade tau barak hodi uza ba treinu motór no karreta iha área Tasi Tolu. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira, kinta-feira, loron 26 fulan Setembru tinan 2024. Governu bandu sidadaun sira atu uza ba treinu motór ka karreta iha Tasi Tolu, tanba fatin refere sai ona fatin sagrada. No roda ne'ebé komunidade tau hodi treinu karreta ho motór, PNTL sobu sai hotu ona. No PNTL mós husu ba sidadaun sira labele uza tan Tasi Tolu hodi halo treinu motór ka karreta, se kontra maka sei selu koima. Ita hotu hatene katak fatin ne'e fatin sagradu, ne'ebé mak ita tenke prezerva, ita tenke asegura. Tanba ne'e maka atu husu ba sidadaun sira para atu nune'e labele tama fatin ne'e arbiru, tanba ita koloka ona postu iha Tasi Tolu. Postu iha Tasi Tolu ne'e para postu konjuntu ne'ebé mak koloka iha Tasi Tolu, F-FDTL, Batallaun Ordem, hosi Batallaun Ordem Públika, no mós hosi Komandu Munisípiu Dili ninian, hamutuk sira postu integradu ida iha Tasi Tolu, para atu nune'e kontrola ema labele tama sai iha fatin ne'e, bele tama mas tenke tuir orden no regras ne'ebé mak iha. I fatin ida-ne'ebá ne'e la iha bandu ba ema para atu halo treinamentu ba motór no karreta iha fatin ne'ebá. Ne'e bandu. Ne'ebé ita-nia tránzitu sé maka nia kontinua halo treinu ne'ebá, ita-nia tránzitu kontrola iha Tasi Tolu sei prega multa ba sira ne'ebé maka treinu motór no karreta iha fatin ne'ebá. Katak fatin ne'ebá la autoriza ou proibidu para atu bele treinu motór no karreta iha fatin Tasi Tolu. Ne'e ita bá sobu hotu, ita bá hamoos tiha hotu, katak ita asegura fatin ne'e ema labele treinu ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.